Akorte atum Borjan angkang along pini nelitum kipi tarik 1. Laso pini nelitum Borjan havar amei along nelitum methang asahem kulet chikulet tame keta dak ke julang ya. Lasi laso along nelitum amei kedo bon athipi ata abangke non ke bangke angdeng 33 Borjan havar amei riso nimso rong aje aphuthak. Si laso alamthe aphuthak pini abangke rong asar lapen ke basapi anparta me sorkari sorkar gaonbura atum DSB section pen jutang lapen ilitum anim, ilitum laso along kepachikupji aphan abangsi pini abang tiripi atum pen latum chingvailo. Lasi laso tiripi atum chingvai alamthe aphuthaksi pini ako havar amei along pen nelitum thulo. Je kedamtang an ilitum kecherap kecheto ko-an ma, halaso ta cherap ri pupelo, halaso ta kecherap pen non ke bangke 33 angdeng abangke ansose kecherap kechetoji aphan abangsi jakong orang nangpo pu alamthe pisi pini nelitum chingvai. Si athipi ata abangke dak isi abangke tangka poisa kaduri pen ajoine sorkar atum ko amanang pisi ta sorkar pen pu alam pen ilitum patindam nang ta methang ajakong pen ta ning kehang methang ajutang aphan keparengji pu pen anuttin arong atum adon tin atum aham aso pen ta mekar atum aphan ta padu pensi tangka poisa chedung cherek pen aso jutang aphan angdeng anghoi pa-un nangji pu ajoine pen. Lasi laso along nelitum pini rong asar lapen ke sorkari gaonbura atum, nelitum havar amei abasapi atum pen chenglok chedon sar pen pining aso jutang apharman edon along 50. Laso 50 abang pini nelitum chekoi sar pen nelitum lam chedon pon. Hini pen abangke non ke bangke halaso riso ejang ahut kejutsi rat amei pilo. Laso rat amei pi along ilitum aningkan vang ason nangthak pen pining paprek chora. Je kachingri jutang aphan chinghon rong asar rup asar atum pen ke anuttin do-an Borjan arong an baki do halaso arni abangke emethang apindeng sumpot pen chenglok ilitum ke ali racham phadak pidun nangpo pu pini chekroi sar pen abangke nelitum denglo. Kethom abangke nelitum ladak abang lasonsi dengponlo. Kave nai nai nelitum jutang along, nelitum laso along kopine hako pen Karbi atum kedo pen pini ilitum tingni pondetlo ma. Madangte ilitum ladak ilitum kirim kibi laso pen ilitum kepaklangkle ser ahak halun along ilitum kopi ladak kelun along punoi, matimo punoi, kephir kethak ason punoi, kesoi keret ason punoi, hako ke lason do seta pini dak avedet. Heta ason kedo ne thek, ne lun ta thek, temo ta thek, ma ne chini. Jongsi kedolang pulo tangte pini laso pen ilitum ser akhalun pen hong vansi riso ejang ilitum ajutang along pirthe along pacheklangdun nangpo pen ilitum laso pen dengponlo. Lasi nelitum la non an pini abangke kevangji ahut abangke non pining aphan abangke keklem kedam join muchot rong asar atum ta nangcherap nangchetodun, nelitum jutang aphan alanglitum ko-an ma nelitum keklem an sitame alangtum nelitum pen dak pu kengkam kechir alangtum si kepaserong aso si dun theklo. Lapen so-arlo so asong pulo basapi do, arong tin tame chari chalom don mekar alanglitum ko-an ma ke ajo phelo kepangri sitame keduk kelang ta basapi do si dak kechari chalom. Lasi so basapi atum ta pining abang ajak thip, nelitum tame laso ahut abang kajutang abangke arong tin abasapi ta emethang pindeng sumpot pen chenglok, emethang elam ki laso along abang itum ta alir jam pidun nangji. Laso pidun nangji along alanglitum ta arong tin pen tame chingki chesamsi itum ta nangcherap nangchetodun pusi pini lamchak nangkepipon. Lasi pini nangtum nangkahumri kadokave nelitum ladak havar amei lapen ke rong asar Kehai Timung, tiripi arong asar adun nai pu Binod Kathar pen chenglok, basapi hai lapen nelitum havar klem rapet Khoyeng, Leng, Kaman, Tisso lapen dan nelitum kadokave anparta me abar